Je vais accueillir avec moi 3 personnes, Zineb Darkouch, Nahal Tavangar et Tania Grauf, qui sont juste ici. Je vous laisse la main. Je sors et je vous laisse. Voilà. Le micro? Ah yeah, merci. Hi everyone, my name is Nahal. I will be speaking in English and my colleague will be speaking in French. So welcome to our demonstration. We are from the DHL Innovation Center in Germany and we are here to show you a very exciting piece of technology, but before we do that, we wanted to introduce ourselves. So maybe what's little known is that DHL has innovation centers around the world. There's 4 of them. We are located outside of Bonn in Germany. There's one in Chicago, one in Singapore, and one that is opening up in Dubai. Bonjour tout le monde, on est très heureux d'être aujourd'hui pour vous parler d'un côté peu connu de ce que DHL est en train de faire. C'est tout ce qui est en relation avec l'innovation. Donc on fait partie de l'équipe DHL Innovation Center, on est basé en Allemagne et on veut vous donner un sneak peek de ce qu'on fait. Voilà, nos centres d'innovation sont présents dans 4 régions du monde, donc en Allemagne, à Singapour, à Chicago, aux États-Unis et on ouvre prochainement un centre à Dubaï. Et donc, l'Innovation Center, c'est une plateforme ou un endroit de rencontre avec nos clients afin de leur aider à proposer des solutions innovantes à leurs problèmes logistiques. Exactly, and as Zineb was just saying, we work with our customers and we also explore the technologies that are out there that could be relevant in a logistics context. And then we work with them and to co-create something that works. So how do we do this? We put together a trend radar report every 2 years. We look to see what innovations, what trends are out there that could be relevant for logistics. I'll just show you what it looks like really quickly, although you should come and visit our booth. This is the trend radar. We map it. We can explain if you come visit us at the booth. But essentially, that's how we map our trends, and I'm sure I'm missing something, but my colleague Tania can maybe explain. Alors, comment on fait ça? Comment on essaye d'être toujours en avant pour proposer des solutions innovatives? Donc, tout simplement, on essaye de garder tout sous notre radar, littéralement. C'est pour ça que nous avons créé ce qu'on appelle Logistics Trend Radar. Donc, on essaye d'identifier les tendances qui vont impacter la logistique dans les années à venir, entre autres l'intelligence artificielle, la réalité augmentée, l'Internet d'objets et bionic enhancement. Exactly. So bionic enhancement, which is sort of a subsector of wearables, which is technology worn close to the body that augment human capabilities. We're looking at that as an example, and we brought along an exoskeleton for you to see. We heard you saw another exoskeleton earlier today. This one actually it prevents lower back injuries. This is a 20-kilo box, and my colleague Tanya will walk around and show you how she lifts the box with the exoskeleton. So essentially, it's an active exoskeleton, so it has a mechanism which helps her to pick up and put down the box. And when you wear it, you can actually feel it lift you up. You can even hear the mechanism if you are close. Oui. Comme un exemple d'une tendance sur laquelle on travaille, donc on a Bionic Enhancement qui veut dire tout simplement l'homme et la machine qui travaillent main en main. Et donc on a l'exemple de l'exosquelette. Ici, ma collègue Tania, cet outil va l'aider à soulever cette box qui est hyper lourde et donc il va l'aider à ne pas avoir un mal de dos, à supporter son dos. Exactly. So right now, for example, we are looking into all kinds of providers of wearables and technology like this, and we do pilot projects in our customers' sites and in our own sites, and to see how this technology can be applicable in the logistics context. So currently we're doing a pilot project with this exoskeleton right here. Donc jusqu'à aujourd'hui, on est en train d'étudier ça. On essaye de le piloter dans quelques entrepôts de DHL et de nos consommateurs. Et après, on peut le déployer partout, on peut le proposer à nos clients aussi. Okay, let's turn it off and see if Tanya can lift the 20 kilos with it off. I'm sure you can. Maintenant, l'exosquelette est atteint, donc on va voir si Tanya arrive. Tanya, how does it feel? It is definitely more difficult without the support. Donc c'est très difficile sans le support de l'exosquelette.
Et comme vous pouvez voir, maintenant, c'est plus facile. Maybe you can explain for the audience, how it supports you. Yes, so basically the device actually, whenever I start the movement to get upright, it actually pulls me up and supports me while lifting this 20 kilo box. Donc quand Tania est en train de faire ce mouvement, l'exosquelette l'aide, donc elle attire vers le haut, comme ça elle aide pour ne pas avoir un mal de dos et voilà, parce que c'est très lourd. Okay. So I think that's all we wanted to share with you all today, but please stop by our booth. We're happy to talk to you about the Trend Radar or any other technologies that perhaps you have that could be used in a logistics context. We're always interested in getting in touch with startups. Merci beaucoup, n'hésitez pas à nous visiter, nous avons un booth juste en bas et si vous avez d'autres questions, vous pouvez nous le poser. Merci. Merci beaucoup. Merci à toutes les trois pour cette présentation, cette explication.